Hallo an häerzlech wëllkomm zu enger Review vun engem neie Blu-ray Release. An dëser Episod geet et ëm den neie Film vum Saw-Schöpfer Leigh Whannell, ëm den Action-Sci-Fi Thriller Upgrade. Ëm wat et bei Upgrade geet a wat en sou kuckenswäert mécht, dat gesitt alles hei bei Filmléift. Dat ganzt Szenario spillt sech an der Zukunft of. De Gray an seng Fra Asha hunn en Autosaccident a ginn dorops hin Opfer vun engem Gewaltverbriechen. D'Asha gouf erschoss an de Gray gëtt querschnittsgelähmt zeréckgelooss. An ab elo muss sech eise Protagonist drop astellen, dass en de Rescht vun sengem Liewen alleng an am Rollstull verbrénge muss. No enger schwéierer Depressioun a versichtem Selbstmord trëfft de Gray op säin ale Client Eron Keen. Dee bitt him un de Computerchip Stan anzepflanzen, deen d'Medezin revolutionéiere soll. No der Operatioun kann hien erstaunlecherweis erëm trëppelen. Mee elo huet hien net nëmmen eng digital Ënnerstëtzung fir erëm trëppelen ze kënnen, mee en huet och nach eng digital Superintelligenz agepflanzt kritt, déi op Kommando d'Kontroll iwwert säi ganze Kierper kann iwwerhuelen. An zesumme mat där Superintelligenz mécht hien sech op d'Sich no de Mäerder vun senger Fra. Ob hien déi Schëlleg fënnt a wisou si iwwerhaat ugegraff goufen, dat gesitt alles bei Upgrade. De Film Upgrade gëtt vu villen als dee bessere Venom-Film bezeechent. A wa mer eis dat elo méi genau ukucken, da passt dat zimmlech gutt als Beschreiwung. Wa mer elo de Stan einfach duerch de Symbiont ersetzen, da géing dat esouguer zimmlech gutt passen. Allerdéngs huet Upgrade dem Film Venom wesentlech vill viraus. Ënner anerem déi gutt inszenéiert an handgemaachten Action. Wann de Stan d'Kontroll iwwer de Grey iwwerhëlt, da bidden sech puer impressionant Kampfszenen, déi een nach net onbedéngt esou scho gesinn huet. An och dat Zesummespill tëschent dem Grey an der KI ass gleefhaft an dynamesch geschriwwen. An d'Motivatioune vun de Charaktere sinn ëmmer gutt novollzéibar. An och am Beräich Storytelling ass hei eng spannend Geschicht geschriwwe ginn, déi zum Schluss nach e gudden Twist prett hält. Eng am Ufank scheinbar liicht ze entlarvend Story, déi engem zum Schluss weist, wéi falsch een dach déi ganzen Zäit lung. Mee méi wëll ech iech iwwer d'Story elo net erzielen. Mat Upgrade konnt sech de Regisseur hei beweisen, an dat huet en definitiv gemaach. Ënnert dem Stréch hu mer hei eng spannend Story, gutt Schauspiller an eng gleefhaft Welt. Gitt dem Film einfach mol eng Chance an zielt mer an de Kommentarer wat dir vum Film haalt. An op dëser Plaz wëll ech dem Danilo vu Luxplay Merci soen fir d'Empfehlung vun dësem Film. Gitt och roueg eng Kéier op hire Kanal kucken, hir Kanal steet ënnen an der Beschreiwung. An an deem Sënn verabschieden ech mech a wënschen iech nach ganz vill Spaass mat Upgrade. You didn't know that I'm a ninja. While I am state of the art, I am not a ninja.